Амҽыша асааҭ 2 рзы Кавказ аколлектив аконцерттә программа рыманы Урыстәылаҟа идәықәлоит. Мызкы аҩныҵҟа ақәгыларақәа мҩаԥыргоит еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы. Раԥхьатәи аконцерт мҩаԥгахоит Волгодонск ақалақь аҟны. Ас еиԥш агастрольқәа Кавказ имҩаԥнагоит ҩышықәса рахь знык. Сынтәа хынтәуп уахь ааԥхьара рымоуижьҭеи. Изыбзоуроу иара Аԥснытәи аԥсуа хаҵа убра аус зуа Џьумбер Леонти-иԥа Дҟьабучава ҳәа дыҟоуп, убра аус иуеит. Ари, нас, ара Аԥсны иара цхыраарақәа ирацәаны иеиҭоит, даҳҭаауеит, даауеит, дцоит. Абри ибзоуралоуп, абри ҳшалагаз ушьҭа ахԥатәи абри гастроль ҳасабла ҳцоит. Сааҭки бжаки рҟынӡа ицо рконцерттә программа аԥсуа кәашарала ихацдыркырц ргәы иҭоуп. Қалақь цыԥхьаӡа хымш иаанхоит. Ансамбль анапхгаҩы излазгәеиҭаз ала, Нововоронеж, Курск, Питер, Москва, Мурманск уҳәа ақалақьқәа рҟны зынӡа 13 ақәгылара дырбараны иҟоуп. Арҭ ақалақьқәа рахь ансамбль Кавказ иалахәу акәашаҩцәа зегь цараны иҟан, аха урҭ зегь рдокументқәа ахьеиқәшәам иахҟьаны ицо рхыԥхьаӡара иагхеит. Апаспортқәа рданныйқәа зегьы аксерокс ахыхны идәықәаҳҵаз аҿы, аӡәы итәы просрочен ихеит, даҽа аӡәы итәы ас аиқәымшәара иазкны иалнахқәаз ҟалеит, изымцакәан иаанхаз ҟалеит. Убри аҟынтә 46-ҩык ҳауп ицо, 52-ҩык ҳцараны ҳахьыҟаз. Уажәтәи агастрольқәа рылахәра хыԥхьаӡараҿы дыҟоуп Риҵа Алаҟаиаԥҳа. Ҩымз роуп иҵуа ансамбль далоуижьҭеи. Уаанӡа Кавказ иатәу астудиахь шықәсык дныҟәон. Ари раԥхьатәи лгастроль ауп. Лара илҳәоит акәашарахь илымоу агәыбылра ашықәсқәа цацыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа ишацло. Раԥхьатәи агастроль ахь лцара лҭаацәа мап ацәырымкит. Аԥхьа сан хәыҷык дсазҵаауан, иашаҵәҟьаны ибҭахума акәашара ҳәа, ибҭахума убарҭ агастрольқәа мызкы уаб бымацара ишԥаҟаӡаауа ҳәа дсазҵаауан, сара даара бзиа избоит акәашара азыҳәан, исҭахуп ҳәа ласҳәеит, сцоит ҳәа ласҳәеит. Хыхь иақәаҳаԥхьаӡаз ҳақалақьқәа рҟынтә қәҿиарала иқәгыланы ианыхынҳәлак ашьҭахь, шьҭа аарамзазы еиҭа амҩа иқәлоит Ҟрым, имҩаԥысраны иҟоу Ҟрым аеҵәа захьӡу афестиваль аҽалархәразы. Анаҩс ааԥхьара рымоуп Курск ақалақь ахь. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.